So what's up mga men? Shish! So karon maligo tag dagat kay ting kaligo nagkabaw. Dako kay hunas guys. Dako kay hunas. May kini ligo ron guys. Ting kaligo kandingon. Ligo tag dagat guys, kay lami kay ligo guys. Ting ubog ug kabaw. Ligo ta guys. Ang suba guys. Pugig yung suba guys. Ang suba guys. So ligo ta dito guys. Ay, ligo guys. Pag manalaba mo guys, naganig talaba di guys oh. Awa guys, naganig talaba di guys. Ginawag talaba guys, ana dari. Ting malaha guys. Dagang di guys. So muubog na ta guys. Nagikiligo na guys. Nawa.